O story ungkha fashion blogger Ritika Singhni. Bini boyfriend bai bo agrani Omsri apartment no bhara roi tongo. Phiaba ekdin salsa bini apartment no borok dolsa khlaiui jabardasti habnani bagui chesta khlaika. Tei bini je boyfriend eba kheba premi tongnai no bo yakung yak khaui buui togui bathroom o chobai tonio. Tei Ritika no hingke apartment ni 4 tala building ni hoite sakatoi dagare khiklai rohoro. Sumung kodro hingke obose aje bini apartment no dol sake habai haine abo sabo tei bini logi o je dusmani tongmani obo tamani bagui. O kogrugno saimanani bagui video no puilani hoite paithak jora soya sak nai tongdi. Obo ongkha real story no jodi believe khlaya hingke search khlai nai mano Ritika Singh case hinai hingke jotono nuksagai phaibainai. Hingke phaidi bisi ko kyang ayang salayawui video no senglai sinai. Fashion blogger Ritika Singh ongkha khoroksa belai kheno famous blogger bo. Tei bini Instagram mo 44.6k follower bo tongo. Tei bo Instagram reels rogo traveling blog tei bini fashion no tui blog rok swnamui rwo reels rok swnamui. Tei koyekta video hingke beauty products ni ads rok bo khlaio. Tei amo baino bini kisamisa income bo ongui thango. Sal 2018 o Ritika Singh bini khoroksa Facebook friend Bipul bai Agra o tongnai Omsri apartment room number 404 o Nogbara Nahari Ajaga o tongo. Room ni bara hingke 13,000 tei electricity ni bill hingke alada khlaiui redanango. Bipul ongkha khoroksa kaijak borjak borok tei Bipul ni bihik ni bumung ongkha Dipali tei borok ni khoroksa bwsla bo tongo. Dipali bini bwsla bai Bipul ni nogo no tongui tongo. Phiaba bo okok no tui saimania je bini bwsai Bipul kubuni bwrui bai kubuni apartment no bhara roi se tongui tongmani okok no kisapano saui mania bihik. Shukrobar ni phungo Bipul tei Ritika flat o moj masti khlai tongmani. Tei 10 ta digi o a apartment ni gate o 2 jon bwrui phaio. Tei a jaga o gate o tongnai security guard monna borok ni details sungkha. Tei a jara o no khoroksa chwla phaio tei sawo room number 601 kebo bai malainani tongo hinui. Tei a chwla asomsa phai sapainai bini bumung bo saka aforo akas kotom hinui. Bini number details rok riui bo gate ni ongkhorui eba kheba habui thango. Tei akas ni logi o bo tei khorognui chwla tongo. A khorogni ni bumung ongkha khoroksa ni bumung ongkha Chetan tei khoroksa ni bumung ongkha Anbar. Aboni ulo kheno borok 5 jon gate ni hoite entry nakha. Phiaba borok entry gate o saui habmani room number 601 habnani hinui ar jaga o thangya gari Ritika ni room o se thango. Room number 404 o habui puila hingke Bipul tei Ritika bai bulai toglai khlai laika. Aboni ulo kheno boi togui Bipul ni yakung yak no khaui bedroom bisingo daui rwkha. Bipul no hingke kisimisa boi bathroom o simi dairi o jaga o je buji manma hingke je dusmani tongmani obo Ritika bai simi abo haino nukjagui tongkha. Ritika sak sak no banchirina bagui onek chesta khlaika tei khana bo naika haipano amsuk borok 5 jon tongma bai bo khari manliya bono romui narakha borok rok. Borok 5 jon romui Ritika no flat number 4 tali ni hoite Ritika no khiklai rohorka. Apartment ni ukolok phaising tui kalaimani kaisa kotorma khorang khanaui 2 jon borok naihor naikha sakatui. Aboni ulo kheno naharui belai kheno wanajagui chirek laika o mangnui rok. Tei o khorang no khanaui security guard monna entry gate rok saui rwkha. Ritika ni mang kwthai manmani yagulo o entry gate ti habi thangnai Akash tei 2 jon bwrui rok no bo romui najakha.
tei akas ni logi je phaini khorok nei chela amo hingke kharman thanga tei borok khorok tam hingke khari manliya tei je puro borok rok kritika singni room o thangui naikha aboro kheno bipul no mankha bathroom o chopjak bipul no bathroom ni tikhlai bini yakung yago khajak gamsa no khulogui rekha borok rok aboni ulo kheno joto condition no nai akoi police rok no inform khlaika a jaga ni borok rok tei police rok bo khobor manmani yagulo logi logi no a apartment no phai sop phaika tei borok ni investigation khlainani bagui bo shuru khlai laikha jotoni slai swkang police rok apartment no tongmani cc camera rok no footage rok no check khlainani bagui senglaikha tei a jaga o nukha akasni logi phainai 4 jon tei borok total 5 jon habi haimani obo footages rok bo nukha Ritika Singh apartment ni uklok phaising tei bono khiklai rohorka tei apartment ni uklok phaising hingke kuno cctv camera rok thepajak kwrui wngma bai bono dagar khiklai rohormani obo kuno proof manliya tabuk hingke romina jak akas no kwrak khlaiui swngnani chenglaikha police rok aboni ulo kheno akas joto kubui ko police rok ni bwskango sawui khwnarika akas saka Ritika Singh tei akas Gautam borok bihik bwsai hinui akas Gautam wngkha Firozabad o tongnai Ritika Singh tei akas Gautam family ni ichha sarana borok love marriage khlaiui kaijago kaijakmani yagulo borok koyek bosor hingke Firozabad no tongo aboni yagulo kheno borok agrao sip wngkha akas Ritika no belai kheno hamjago phiaba bini koyekta samung khlaima bo Ritika no time bo reui manya tei aboni bagui no Ritika Singh saijokmang tongma bai bini Facebook friend bipul bai kubulainani chengo je puro akas okok no saimano afuru kheno Ritika no kutokha tei bono yakbo tisanani chengkha hinjakma bujakmani yagulo bo loi sariya a bipul bai no kok sawi tongkha tei okok no tui no akas tei Ritika ni kwtling kwcharo deli no walaimung mongkhornani chengkha tei a walaimung bulaimung ni bagui no Ritika bo belai kheno jala nangjakkha tei bo aboni bagui no akas Gautam no yakarui bipul bai sip wngnani bagui uansukha tei amo hai kheno bo a apartment no sip wngkha akas Gautam bo belai kheno jolijakkha doka manma bai abagui bo doka rimani je obono tüiui badla naharnani bagui uansukha tei Ritika ni je background bipul ni background borok bo jaga tong obo joto detail tikhlainani bagui chenglaikha tei obo hai kheno saimanmani yagulo aboni yagulo kheno bo apartment o tong hini saimanka saimanmani yagulo bo a jaga o bini dol rok bai joto planning swnamui akas tei Ritika tongmani jaga o thangkha bo bini logi o 2 jon bwrui tei 2 jon chwla no twlangui planning ni tui no akas bini bag o kaisa twkhui bo tubui phaimani jefuru borok 5 jon Ritika no bwthanani bagui planning khlai bongni room o habo tei hapmani logi no akas bini t-shirt no bo change khlai paio jefuru borok Ritika no flat sakani hoite khiklai rohoro afuru akas ni logi temang ni chwla tongnai kharai thangnai rok Ritika tei bipul ni phone khogui kharai thangkha akas ni o joto kok no saimanmani yagulo temang ni kharai thangnai rok no bo romui najago।